Şandî şima weş bo temaşekerdoyê erciyayî, ma bi yew new bernameyê Panorama Zazakî ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyî Servat Mehmet Selîm Uzun û Mehmet Gülê. Şima her di xêr amê, sarê çiman ser amê. Mîkrofon şima, şima xêr amê, çiman ser amê. Sero çim weş bî. Xêr mendî, xêr mendî. Belê. Temaşekerdoyê erciyayî, ma no bername de bi kilmkî rehmetî Faîk Bucak, awukat Faîk Bucak, serekê Partîya Demokrata Kurdîstana Tirkîye, yad bikerê. Û esas ma zîrveyê NATO ser o vinderê. Zîrveyê NATO ê 36in ke Tirkîye de, Anqara de virazîya. Û no zîrfe semedê Kurdan a, semedê Kurdîstan a yeno çi mehne, ma înan ser o vinderê. Bi kilmkî temaşekerdoyê erciyayî, ez wazena bi kilmkî rehmetî awukat Faîk Bucak ser o malumat bidî û cuwa pê ze qal bidî embazan. Verê ke ma Faîk Bucak yad bikerê, ez wazena îta de Nevîn Îl zî yad bikerê. Nevîn Îl di roj, hîrê roj cuwa ver Îstanbul de merd. Nevîn Îl yo cinîya Kurd da welatperwer û zaf aktîf bî. Mi serranê 90 de nas kerd. Serranê 90 ra heta belkî cuwa ver ra mîyanê Partîya Sosyalîst a Kurdîstan de aktîf bî. Wexto mi nas kerd, endamê Komela Gel ya Îstanbul bî, Halk Kültür Derneği vatên tirkî. Uca de faalîyet xo ramitêne. Cuwa pê xebatanê cinîyan de, xebatê çapamenî de, xebatê sosyal de zaf aktîf bî û ni pêra zî karsaz bî. Û Diyarbekir de zî îdareyê karsazanî, Komela Karsazan ê Diyarbekir de bî. Ma îta ra Nevîn Îl zî îta de yad kenî û wa mîyanê gul û gulîstan de bo. Temaşekerdoyê erciyayî, 60 serrî cuwa ver awukat Faîk Bucak 4ê na aşm de, 4ê aşmê Temmuz de, Tirmeh de, Suerek de biyo suîqast, ame kiştiş. Esas cawo go gule nîya pa uca de nimerd, cuwa pê niweşxune de merd, yanî merdî ê niweşxune heta nika zî eşkera nibîyo. Awukat Faîk Bucak 1919 Suerek de amo dinya, dewê Hadro de, kê Bucaxun ra, eşîrê kê Bucaxun ra, kê Abîkun ra yo. Di xal yi mesela Şêx Seîd de amê îdam kerden û nê zaf yo tesîro gird ey ser o viraşto. 1939 Îstanbul de dest bi wendişî huquq kerdo. Ini wexto Îstanbul de bi, bi çend embazanê xo ya, lajê xalê xo Mustafa Remzî Bucaxa, Dicle Öğrenci Yurdu vanê, zaf meşhur ra tarîhê Kurdan de. Îta de îdarecîye kerda û na yurt înan awan kerda. Û cuwa pê zî zaf cayan de sey hakim kar kerdo. 1955 de hakimîye ca verda, dest bi karê parêzerî, awukatê kerda. Darbe 1960 de amo girewten, pa 55 giragiranê Kurdan a, giragiranê şarê Kurdîstan a qisî wastê û kamp de amê yanî mehkum kerden, amê tepiştiş û uca de mendî yo mudet, cuwa pê zî surgun bî. Esas muhîm çi, 1965 de bi ricayê rehmetî Seîd Elçî û embazanê ey bîyo serekê Partîya Demokrata Kurdîstan ya Tirkîye. Nika şima berê kek Selîm û cuwa pê zî kek Mehmet, yanî ehemîyetê Partîya Demokrata Kurdîstana Tirkîye û Faîk Bucak semedê Bakurê Kurdîstana çi yo? Ya Seyîd Xan, tabî, Nika na programe de derg û dila ma rehmetî avukat Faik Bucak ser o heyatî ser o nêvindîn. Armancî tîya de yadkerdiş o, 60 salîya, 60 serrîya şehîdbîyayîşî de ma bi hurmet yad kenî. Faik Bucak rehmetî verserokî ma bi, yanî sey pêşawanî ma bi, öncüyê neslî ma bi. Ez ney vacî, yanî hedîsê Dêrsim ra pê badî o wexto derg û dila a bêvengî, a demo tarî de ra pê eyîg vicê werte va ma Kurd yê, Kurdistan welat ma o, Kurd miletê ma ya. Nînan ro, yanî sê neslê ma rê, neslê 60, 70 rê yo pêşewan, yo verserok, serek o, ya yo öncü yo, rolî yo tarîxî yê û ê ambazon yin îtya de muhîm o. Û awankerdiş Partî Demokratî Kurdistan de hem warê fikrî, hem warê huqûqî, hem warê moraldayîşî, hem warê cematkî, komelkî de esasî, şexsîyet û esasîn ra yew zî xora bacî bi sekreter partî û merdimo hem sosyal ib, cematkî ib, hem roşnvîr ib, hem sîyasî ib, hem şaîr û edîb ib. Tarîxê Kurd û Kurdistanî de, tarîxa ku badî hedîseyê Şêx Seîd Efendî û Dêrsim ra pê cayê yê zaf taybetî û zaf muhîm û ma rê lazim o nesil ma Faik Bucak, Saîd Elçî û kadroyênî ê wextê heyatî yêne se kerdo, se nikerdo rind ser o ci bigêr, bimusîyê. Maalesef na noqta binê tarî de menda, zaf nuştê çinê. Ez bi kilmkî nêvacî, ji ber ku semedo gi amanc tinya yadkerdişî yo. Eger yo roj program ma taybetî virazê, bêguman kek Serhat Bucak ya jî kek Sertac Bucak ra yo mutlaqa ku beşdar bo. Xora cover zî ma kek Sertac Bucak de program virêştibi. Hêvî ken yo roj ma pîya reyna yo program reyane heyatî ser o virazî. Spas kena. Mi kek Serhat Bucak a yo program taybet viraştibi, YouTube de esto, yanî Çarpel Medya de. Kek Mehmet, ti se vanê no derheq de? Ya tabî kek Selîm, seke lozimo va ke Faik Bucak doza Kurdistan de, na dawa miletê ma de şexsêkê muhîm o. Yanî dawa miletê Kird êndî her kes vatêne ke na ra tepîya kes Kirdî nikeno, heqa xo niwazeno falan. Faik Bucak çîyo de nîyane kerd. Yanî xo est orte, sewa miletê Kird bî serokwezîrê partî, şexsekî muhîm o. Esmer kî, emser kî ma yad kerd. Ta xeylê ca de ma civîn viraşt. Wekî rind o, na ra tepîya gereke ma teyna Faik Bucak nê, serê dawa Kurdistan omrê xo ramito ya kî canê xo do feda kerdo, gereke her waxt îno yad kerîme. Na nîyê ke newe, nîyê ke newîyê, yanî domonunê ma ya kî ma ra qij, yê ke ma ra qij heqa Faik Bucak de xeylê çî nêzonenê. Gereke ma ey yad kerîme, yê kî bimisê Faik Bucak de çik o. Faik Bucak qey çitur şexsekê muhîm o. Ma wexto ke ey yad kerd, na domonê newey ya kî yê ke nika newe newe erjinê, sewa miletê Kurd erjinê werte. Î ancax uza u waxt zonenê ke miletê Kird nika nê, avera, yanî 200 serr o ke sewa haqunê xo kar keno, gurîno. Faîq Bucak kî qîmetin o, yanî sewa miletê xo omrê xo ramit û canê xo da. Ez kî yanî sewa Faîq Bucak de wazen ke programê hîrêyin, programê girş bîyame orte, yad bikerîme. Honde o. Spas kena. Verê temaşekerdoxê erjîyayî, 7 û 8 aşmî, yanî vizêr û ewro, Îstanbul de zîrvey NATO ê 36in virazîya. Cuwa ver 2004 de Tirkîye de yew zîrvey NATO virazîyabi. No zîrveyo didin o ku virazîyeno. Ene, yanî wexto sîstema sosyalîst, Sovyetler Birliği, Yewîyê Sovyetan û dewletê sosyalîst rijîyayê, yew midet kerdin ke hin luzum nîkena. Vera vera bî gird, yanî bî gird. Û nika zî Ankara de, yanî yew zîrve viraşt. Îta de tay çîyêko enteresan, tabî, tewrê çî yo, Trump o. Trump honc zaf wesfê Erdoğan. Yew çîyo semê Tirkîye ya, yanî muhîm o, Kurdan zî eleqedar keno. Va ma Tirkîye reyna F-35, o vanê ku cuwa ver naybi Tirkîye ser o, tay ambargo naybi. Ma înan wedarenê. O tay çîyê bîn iz helbet amê qal kerden. O ewro qedîya kombîyayîş, o peynî kombîyayîş de reyna pîya wertax yo vilavok kerd vila, malumat, yanî vînayê xo ard ziwan. Îta de çîyo zaf muhîm, mesela Ukrayna hêna amê qisey kerden ku Ukrayna destek bidî Ukrayna. Maddeyê pancin ê NATO ser o vindertî. No maddeyê pancin vano ku yew endamî NATO wextgo talike de bi, gereka heme endamî NATO ê rê ardim bikerî. O reyna budçeyê xo eşkera kerd. O tay çîyo bîn. Nika enîn ma bi detay, yanî beşdaranê xo ya, embazanê xo ya qisê bikerê. Kek Selîm, yanî no ehemîyetê no zîrve çi bi, bi pêroyî? Seyîd Xanê ma namê zîrve ra dest pê bikirê. Namê nê zîrveyî, yanî kombîyayîşê zîrveyê 36in yê Ankara bes 3.0 name kenî. Yanî çira zîrveyê NATO 3.0 îzah kenî? Zaf merdimî nê mesele fehm nêkerda. Semedê goşdarowa ma ra zî ez bi kilm vacî. Nika NATO ma zanî ki badê şerê cîhanî ê yewine de nîyê ru. Zaf analîstî ya zî ekspertî û tarîxzanî tarîxê NATO kên hîrê dewrê, yew dewro virîyene, yanî yew sifir, 1949 ra heta 1991, heta vilabîyayîş Sovyet yo. No dönemî, no dewrê NATO hinya zaf hemberî, yanî duştî Sovyetî de antîkomunîst yo konsept de û kolektîf xo pawitiş ser o bî. Yanî konseptê herbî serdinî ser o û verbî duştê Sovyet bî. Ene konsept gore yo stratejîyê NATO bi. Sovyetê gi 29ê aşmê duyesin 1991 yew de bi vila, uca ra pê hem konseptî hem stratejî NATO bedilîya, uca ra ine bi dewro diyîn, bi NATO 2.0. No dewre de konseptî NATO hîna zaf terorîzm, hemberê terorîzm muşterek pawitiş xwu, yanî kolektîf pawitiş xwu û semedê îstîqrarî tamê mintiqa, hîna zaf Afganîstan, Rojhilato Mîyanên, ma vacê tam îslamî hereketî hemberê îyîn bi, 11ê Eylul de Amerîka de wexto hedîse o bi, nê çîyan de damgê xwu dê pirîye û no konsept ser o. Nika dinya bedilîya, nîzamê dinya ser û bin bîya, nîzam nimendo, dinya newe yo cigêrayîş da ku yo nîzam û yo duzena newe vêno, çend qutub îstê dinya de, yanî Amerîka, Rûsyaya, Çîn û mutefîq înînê, dinya de yo vengê esta, yo newe ra yo denge gêrena, yo denge. Ney de NATO kot yo xirab, yo wext senî Macron va mezgî NATO merdo, yanî beynî NATO merdo, û mi heta o noqte bîye konsept, bîye stratejî, bîye fonksîyon hema hema mende ke awankerdonî NATO ra yo bi Fransa, 12 welaton awan kerdibî, ra yo bi ke Macron nêva, o hal ra ayo gêrayîş da ke se bikirî, heta munaqaşa ser bige NATO dewam bikir, nikero. No hengame de Amerîka û NATO, taybetî Trump, mesela munaqaşa bî, Amerîka, Trump va şima bonên çarê xwu, gê şima zî bar bigir xwu milî ser, şima zî bibî wertaxê maddî kulfetî û kulfet şima bigir xwu ser. Yo munaqaşa dest pê kerde, no cigêrayîş de, no munaqaşa de, na kaos de NATO gêrena ge xwu rê yo kameya newe, yo konsepta newe, yo stratejîyo newe rono. Ey ra Ankara de ûmê pêser, Tirkîya, Tirk, se van wa vacî, yanî Ankara de pêser amyayîş yînî yo konsept bedelnayîş, yo stratejîk newe ra xwu organîz kerdiş, yanî a mana. Çira ki NATO, nika talîko pîl semedê NATO Rûsya ya. Rûsya, qarşî Rûsya, duştê Rûsya de semedê xwu biparêzo, îhtîyacê yin esta newe ra xwu organîze bikirî, muşterek yo pawitiş û newe ra sîlah temîn bikirî, xwu organîze bikirî û stratejî xwu, konsept xwu binê bedelno. Heta ki Sovyet bi, bi Ewropa ra hudud kerdebî û Tirkîya mîyan de bî, Rojhilato Mîyanên ra. Bado ki Sovyet şi, Rojhilatî Ewropa ra zaf dewlet kot mîyo, ey wextê bin ewa Sovyet de bî. Nika zî NATO vana ki semedo ki ma xwu pawitê xwu biki, îhtîyacê ma esta ki tebir hududî NATO de zî ma xwu rê mutefîqon peyda bikî. Ey ra 32 endamî NATO û somna welatê ki endam nî, heta Japonya, Avustralya, heta welatonê Ereb ra Kuweyt, Emîrat û ê bînî zî dawet ke, heta Sûrîye, heta şara zî dawet kerde ki nê de xwu rê çî xwu zêde kirî, yanî îtîfaq xwu hera kirî. Ene yo konsepto newe ey ra Ankara de kerde û ey ra tanî akademîker, tonî think tank, dezgê think tank o, bi no name name kerde ke NATO 3.0, yanî newe ra yo konsepto newe ser, yo stratejîyo newe ser xo organîze bikiro. Û badê cû ma reyna yin çî ser, yanî sebebî çi, netîceyî çi û semêd kurdan a, o wext reyna ma. Belê, spas. Belê kek Mehmet, yanî ti vûn, yanî NATO no dewre de xo sinî reorganîze bikero, rolê ey çi bo, wazîfeyê ey çi bo, û Tirkîye de, ya cayê Tirkîye çi bo? Tirkîye yew perra ti zanî Rûsya de eleqe estê. Yew perra Şengay, nizanim çi vanê, çend dewletanê bînan de, Hindistan, Çîn, înan de eleqe esta. Yew perra zî endamê NATO ya û Trump, Erdoğan wasifneno, vano dostê min o, embazê min o. Dostê yo raşt vano, nika Trump unca va ke na Brunson eşte zare. Mi telefon kerd, mi va ke Erdoğan de, mi va ke Brunson ca verde. Eke tu ke ca nêverdena ez ekonomî sima ken têwerte. Dostê min o, qesê mi ew kerd, Brunson verd ra. Yanî ez ke se vajîne, mavênê ma rind o, ma juvîn rind fam keme. Îran de, yanî îhtîmal bî ke Tirkîye ke harb kuyo lê Îran de, hên nêkerd, lê ma de vinete. Hatta va ke Çîn kî lê ma de vinet. Dostê xo yê ma raşt vano ma. Nika dost o ama na dostin ra çi vejîno? Kek Selîm haqa tarîxê NATOyî de qesey kerd, ez niwazen çîyo hên vajîne. Nika na NATO na zîrve de hata ewkê xo çin o yanî, aslında qedîyo, NATO qedîyo yanî. Wexto ke 1805 de Varşova Paktî rijîya, yanî Gorbaçov, perestroika arde werte, Sovyet Movyet werte ra dard we. O waxt, yanî eve raştîya xo hawa, haqa xo hawa, o waxt NATO kî qedîya yanî. Çike NATO dustê Varşova Paktî de demezran kerdî, ava kerdî yanî. NATO o waxt ame werte. Tirkîya kî, gerçî va ke îşte Stalin ma ra Qars wazeno, Ardahan wazeno, ma coka şîme kotîme NATO, çîyo henî çin o. Tirkîya kî cayê xo nika ke NATO bî yanî. Yanî ewkê xo, ekonomîyê xo, îdeolojîyê xo, sîyasetê xo eve Sovyeto ewk nêbî, nîyamêne têhet, şîye Îngiltere û Fransa, Amerîka lê înû, NATO ra ave şîye Kore de ceng kerd, kotê ceng, ta kesê xo uza merd, ura tepîya Tirkîye kî guretê NATO. Nika NATO 1992 de aslında qedîya. Ama Gorbî û ewk, kam bî o bîn, Bush bî, ewk de amey têhet ya, ya Malta de amey têhet ya. Yanî zeke sima zonenê, Yalta şehîrê Rûsya ya, uza de pê cîhanê harbê diyînî de amey têhet, Roosevelt, Churchill, Stalin uza amey têhet, dîna na ra tepîya ma çutir dîna îdare keme, uza qerar guret. Yalta de qerar guret. Ama 40 serr tepîya Malta de Bush û Gorbaçov unca amey têhet, nafa kî Malta de amey têhet. Unca va ke na ra tepîya dîna çutir bena, o kararlaştırmış kerd. Yanî ewkê qerarê wey guret. Sewa na qerar çik bî? Varşova êndî nîbena na ra tepîya. Yanî Rûsya qarsê Doğu Avrupa nîbena. Yanî kam Varşova ra, kam ki wazeno uza vindo, kam ki nêwazeno uza ra vejîyo. Ama hetê bîn de Beyaz Rûsya, Ukrayna, Rûsya amey têhet, Bağımsız Devletler Topluluğu ava kerd. Vake ke sima kî gereke qarsê ma mevê. Ma qarsê yê bînî nêvemî, sonê kot va şêrê ma tuwanî va ma, ama sima kî qarsê ma mevê. Varşova Marşova şî ama NATO va ke nê, hona tehlike mehlike esta, NATO dewam kerd. Ama kek Selîm va ke na hata 11 Eylül, 11 Eylül, hata 11 Eylül no NATO nîya şî. Îdare dîna kî destê Amerîka de bîye. Ama gira gira na destê Amerîka ra vejî, NATO kî gira gira qey ez orte der o. Yanî ewkê mi çik o, îşlevê mi çik o, o ewk kerd. Amerîka va ke NATO ama NATO, perûnê NATOyî tede ez dan, î bîn qet wa nêdanê, î refah, orte refah der ê, ekonomîyê xo, sewa miletê xo dîzayn kenê ama ez tede askerîya mi der a, nukleer mi der, her çî ez virazen. Na ra tepîya sima kî tenê destê xo bize, binê na bar kerê falan. Gira gira NATO ewk bî, NATO yanî qey NATO esto, eke esto se bikero falan. Nika na zîrve de, yanî qey ameyê têhet, na zîrve de Trump gegane vano ke na ra tepîya îhtîyacê NATO çin o, ya kî ma NATO ra vejîme, sima kî se kenê bikerê. Zu mesele na wo. Yanî Batı bloku, NATO parêzerê Batı bloku yo ama Batı bloku nêmend. Yanî Ewropa zu het de sona, Îngiltere zu het de sono, Amerîka zu het de sona, Japonya zu het de ra. Yanî a Batı bloku, avê ra vatêne Batı bloku ama nika a Batı bloku jê avê nîya. Fransa xora avê ra nika tu zona yanî, pê cû Fransa kî zof herey kote NATO. Yanî a kî niwazena ke, yanî wextê Mitterrand de kî wastêne ke va to ra vejî falan filan. Nika zu nuvî, sifte ra ya kî newe ra me se bikerîme ke na NATO vila nêbo. Na zîrve de o qebul kerd, yanî tamam, NATO vila nêbo. Ama na ra tepîya Ewropa, Kanada, Îngiltere, î tenê ewk bikerê, tenê dest berzê cebinê xo, ju na vî. Awa o bîn kî NATO, her kes wazeno ke NATO ewk bikero. NATO yanî malê xo birusno NATO. Tirkîye hen wazena. Tirkîye vana ke na gemî ma îşte gemî viraştî, gereke na gemî ma birosîme. Ma îşte dron virastî, gereke ma dron, NATO na drono ma ra bijêro, endamunê xo dero. Na gemî ma ra bijêro, endamunê xo dero. Ya kî Amerîka îşte ma ewk kerdo, ma honde muhîm îme, ma honde kulfetîya NATO onzeme ama NATO kî na ra tepîya ewk vejîyo, yanî destek vejîyo. Ya kî Tirkîya na ra tepîya wertê NATOyî de ave vejîyo. Yanî mesela Orta Doğu de na ra tepîya Tirkîya daha qayir ewk bikerê, qayir bikerê, yanî destek meslek bidê Tirkîya. Hetê bîn ra kek Selîmî va ke NATO wazeno ke, yanî Suudî Arabîstan qalê Îsraîl nêkenê ama Îsraîl fîîlen endamê NATOyî. Yanî namê xo çin o ama o endamê NATOyî yo. Ama Sûrîye, Suudî Arabîstan, Japonya, îyê ke NATO ra dûrî yê, îyê ke Orta Doğu ra, Ewropa ra dûrî yê, wazenê ke î kî bêrê dormê NATOyî ya kî sîyasetê NATO de na ra tepîya ewk bikerê, hareket bikerê. Ama hona orte de na sonuç bildirgesi vanê ya. Belê. Gorê a sonuç bildirgesiye de yanî Japonya, Maponya, îyê bîn falan filan hona çîyo de hene orte de çin o. Yanî meseleyê ke na zîrve ra ave bî, yî meseleyî hal nêkerdî. Her çî hên vineto yanî. Yanî mesela vanê tamam, na ra tepîya ma peru xarc keme ama nika Merz vano ke madem ke ma na peru xerc keme, sewa xo xerc keme. Yanî orduyê xo virajîme. Fransa kî enkî vana. Erdoğan va ke yanî nika Ewropa wazena ke eve sewa xo zu güvenlik örtü bivirazo, çîyun yanî mekerê. Wertê NATOyî de vindê ama xurt bê. Ama Ewropa hên nêkena. Yanî Ewropa vana ke ma peru xerc keme, sewa xo ewk keme. Zerrê NATO de beme ama mesela Fransa esker cena, Almanya esker cena, Îtalya cena, Îspanya cena. Nî têde wazenê ke Amerîka, yanî binê destê Amerîka ra vejîyê, xoser güvenlik bijêrê. Ama NATO kî dom bikero, NATO kî vila nêbo, NATO kî fes nêbo, ê kî nêwazenê. Çike NATO nukleer şemsîya Ewropa yo, bütün dîna, yanî dîna têde. Nika Ewropa ewro ra meste nişkîna çîyo nîyanê bikero. Dustê Rûsya de nişkîna xo bisevkno. Yanî zof zor o, honde teqeta xo çin a. Çîyo bîn kî NATO wast ke na ra tepîya ma dest berjîme Ukrayna, 70 milyar dolar budçe virastê se Ukrayna. Rûsya, yanî çîyo bîn kî muhîm kî no esto ke hem Rûsya hedef gurete, hem kî Îran hedef gurete. Yanî hem Îran ra va ke qarsê hîrûnîz meve, hem kî Rûsya ra va ke Ukrayna ra destê xo bonze. Yanî nî meseleyî zof muhîm ê, gorê mi. NATO hên oseno ke na ra tepîya onca dom keno, ama ta dewlet, yanî ta qerar gureto, tu sonuç bildirisi rusna mi rê, yanî na siber saldırı, dustê na siber saldırı de se bikeme, se nêkerîme. U het ra ta yatırım matırım virazenê. Amerîka onca NATO de vindena ama jêde Ewropa ew kî se vanê, surxetîya NATO gereke Ewropa bonco. Çike NATO sewa Amerîkayî ra jêde sewa Ewropa muhîm o. Sewa Tirkîye daha muhîm o. Tirkîye kî uca, mesela Tirkîye ma cîya munaqeşa kenî. Belê seke tu zî va, yanî yo ma vac munaqeşa zî, yanî esto, yew perra, yanî dewletî kî endamî Yewbîyayê Ewropayî yê, enî wazên, yanî xwu ser yo dezge ruenî semedê xwu qerekerdişa. O yo perra dewletî sey Tirkîye vanê ma endamî Yewbîyayê Ewropa nîyê, ama ma NATO de yê. Yanî heb çî nêbenî. Yanî hem NATO û hem zî şima cîya xwu rê rayna yuna yo dezge ruenî, nêbeno. Nê munaqeşa xeylek wext o ramenî. Kek Selîm, yanî no zîrve û taybetî NATO de rolî Tirkîye çi yo û mintiqa ser o, Rojhilata Mîyanîn ser o sinî yo tesîr ney bibo û Kurdan ser o, Kurd hey kamcayî no proje de an zî Kurdan ser o sinî yo tesîrî no çîyo newe bibo? Ya sere merdim. Ez vac, yanî zaf analîst vanî ki, yanî mîyanî înan de Tirk zî estî. Yanî yo taybetîyê nayê çîna ke Anqara de no zîrve bîyo. Yanî xwura, yanî gorî dor her ca, her ra yew dewlet de beno, na rê zî Tirkîye dor de bî, Tirkîye de virazîyo. Yanî wina çî zî estî. Analîz zî estî. Tamam, wina bû zî, yanî semedê Tirkîya û xaseten semedê îqtîdarî û semedê Erdogan ya zaf yo firsato zaf pîl o, zaf pîl be, zaf zî hol xebetna. Verî yanî hetê magazîn zî zaf zaf ame qalkerdiş. Tabî, tabî, yanî heta o wer go, yanî çî de ma vacî koşk de dîyayo, o wer zaf bi detay çi est werdê, çi çinê bi, zaf bi detay ame qalkerdiş çî de, medya de. Hanî reîs bi xwu vatên ya, vatên ma îtîbar, ma zaf muhîm o. Belê, belê. Ma esas îtîbar o. Semedê îtîbarî Tirkîya, semedê îtîbarî îqtîdarî û Erdoganî a raştê zî hol yo firsat bi û holê zî no xebetna û kamuoyê xwu zî, reya umumîya Tirkîya zî no şekilî de raşta zî tam çêkînî, yanî xebetna. Ey cîya ma vacî, a raştê tu dî zîrvey wina yenî, Yanî gê merdim di het ra bûnî. Yew, çîyo ge vecênî qarşî kamera, qarşî rojnamewanan ya zî beyanato muşterek ê netîcê kombîyayîşon de vonî, yew ine no çîyo resmî yo. Yew zî esasen bin de se bîyo, senî bîyo, dîplomasîyo ge bin de beno, bazarîya ge bin de kerda û kenî û pêomîyayîşo ge bin masa de kerdo, verê nê zîrve, zîrve de û badê zîrve ya esasen eya muhîm a. No zî ma rê tarî yo. Feqet ma eşkenî tanî çîyon xwu gore şîrove bikî û netîce tira vecî. Ey ra di hêt ra, di pencere ra meriv bonîyo no çî ra û ey gore yo çî ser o değerlendirme virazo. Nika eger ti bonî resmîyete de, Tirkîya vona ma ni gure kerdo, ma NATO vilabîyayîş ra qedêna, ma newe ra ard lingon ser, ma Rojawan û Rojhilat atîyet, ma dinya heta krîz ra bernê, ma problem mabênî NATO, Amerîka de, ma bî sebeb ma hal kerde, Trump semedê ma ya ometîya. Ama esil xwu de tabî wina nîyo, sek tu va û sek kek Mihemed zî va, normal o ke no zîrve yew ca de bibo. Tamam, Ankara zaf israr kerdik Tirkan, Ankara de bibo, israr Tirkon zaf û masrafî pîyerî zî girot xwu dest û semedê îtîbar xwu ya çê milet ra, na mileta feqîra ge bîya nane muhtacê, masrafo zaf pîl kerdo. Hawa lîmanîyo newe ra biger, sarayê newe ra biger, namê Trump do tanî bînayon, tanî ceyo, zaf çî kerdo. Ama esil çîyo Tirkan weştîyen, Tirkîya weştîyene, çend xwu vist xwu dest, ew muhîm o. Nika dinya de yo kaos esta. Raşta zî Ewropa yo tenganê daya qarşî duştî Rûsya û Amerîka zî vuna bonîyen xwu çarê serê xwu bonîyen bigêrîyenê. No war de îhtîyacê Ewropa, ma tenya NATO nêvacî, îhtîyacê Ewropa, tabî NATO parçeyê nîya, taynî cîyo esta. Yanî taynî welaton, taynî dewleton esta ge NATO ir, Ewropa ir xizmet bikir. Bilxasa meselê ewlahî, yanî emnîyet, güvenligî, jeopolîtîk de meselê enerjî, ma vajî, enerjîyo ge badê herb Îran û Amerîka û Körfeza û Körfez girewt Îran ya, dinya de bêlû bike, enerjî, krîz enerjî û xora kaoso arda dinya sinî, dinya ser o tesîr keno. Ney ra NATO, Ewropa wazena ge Rojhilato Mîyanên de tanî dewletî, tanî welatî seba menfaat yên bibi qereqol yên, bibi bekçî menfaat yên û wezîfe bidên înan. No war de wezîfe do Tirkîya, no war de mîsyon do Tirkîya, ez inê eşkena vacî. Heta tebir Tirkîya de. Ama vizêr perê terorîst de gêrên ci çend mîlyon dolarî xelat nameyî ser o nabirî, Colanî venda ci berd Ankara, Trump tede ronişt. Sebebî çi yo? Vanê qarşî Hizbullah nînan de gerek şer bikir, herb bikirî. Yanî berdişî ra zî bêlûg, Colanî ra zî bêlûg, wazîn wezîfe bidî tayînê. Û no war de konseptê Amerîka kî çîyînî, belgeyîno ge 2026 de emnîyet, jeopolîtîk emnîyet Amerîka dinya de bêlû keno ke von ma rê Rojhilato Mîyanên de dewleton esas gênî. Rojhilato Mîyanên de ma dewleton danî gînî, quwetê ne dewletê, sê Kurda, sê ê bîna, eger orte ra we nêdarê zî sê Hamas, Hizbullah, PKK wazin orte ra wedar, xora no proje parçeyê yo, no bi Îmralî ra dest pê kerd, ama heta tesîr xwu Başûr Kurdistan ser o est, ama yo statûyo yino resmî, huqûqî, mîyannetewî est, nişkên nika dîrekt bikirî. Yanî stratejîya Amerîka û newe ê dinya de jeopolîtîk stratejî yin de dewleton kar bikirî û rol bidî, rol bekçitîyê bidî, Rojhilata Mîyanîne bidî tonê dewleton, tonê welaton. Bîlhasa bado gi Îran darbe werde Lubnan û Sûrîye ra û cêyon bîn ra vicîya, nika wela xwu de hepis bîyo, yo vengê oma werte Rojhilata Mîyanîyen de, no vengê de wazenî, tenya nêwazenî rol do Tirkîya. Tirkîya no wezîfe ca bîyaro, na bekçitîyê bikiro. Maalesef, ma bacî ser o vacî, na Kurdon rê zaf xirab a. Demercanî beyanatonî temsîlkarî Trumpî ê Rojhilatê Mîyanîyenî û konsolosî Ankara, ti vacî nameyê çi bi? Tom Barrack. Tom Barrack, evet. Beyanaton xwu de yo wext vatîyen, tu dî vonî Tirkî yo vate est, vonî sahibinin sesi. Çîyo waşten yê ard zan, va Rojhilata Mîyanîyen eşîr, qabîle, va nibî çî îtya de sê Osmanlı İmparatorluğu, İmparatoriyet Osmanî yo quwet gê bibo, heguman yo quwet bibo gi Rojhilata Mîyanîyen de nê çeşît çeşît dîn, mezheb, milet, qabîle, eşîreto eyno hegumanîk yo quwet yin îdare bikiro. Û maalesef no rol mi gore do Tirkîya, ine zîrvê Ankara de nîya, yanî Amerîka do û Ewropîya tanî binê zuarîna şer zî no qebul kerdo, yan hesabî înna zî û gê vengeya gi bad Îran ya virazîya Rojhilata Mîyanîyen de, yo dekir Tirkîya ya. No war de ma vênenê gi nê yo serra gi Tirkîya raşta no firsat ra zaf îstîfade kerdo. Rojawane de çîyo waştene sê xwu kerde, Sûrîye de sê xwu kerde, Sûrîye de şara Colanî ard, nika kerd teslîmî Tirkan kerdo û heta Iraq, cêyan bîna zî de Tirkîya bîya war yo mîsyon û hem semed xwu hem semed Amerîka û Ewropîya nê wezîfeyê xwu, nê mîsyonê xwu newe ca ona. Ey ra en no zîrveyê Ankara de qismen merdim eşken vaco gi no mîsyonî Tirka tescîl bi. Sebebo gi ardiş Colanî, sebebo gi welaton Erebon ra Qatar û Kuweyt û Îmarat û ewê dî ardiş înan zî yen a vate gi, yanî yo konsept newe Rojhilata Mîyanîyenî de runî, inîn ra kam en musait o? Tirkîya ya û bin emê Tirkîya. Ey ra Îsraîlî, nerehetê Îsraîlî, bêhuzurîya Îsraîlî esasen îtî ra yena. Ne gi tînya meselê teyarê F-35 donî Tirkîya ya zî nedonî. Yanî no rolo, no mîsyono do Tirkîya enê ra yena. Bê enê no zîrve de bê îtîbarî, bê propaganda objektîf, fîîlî, Tirkan wina yo firsat tarîxî kot dest Tirko û wazenî kar biyarê û merdim qebul bikiro, no wardî cîhatîyê û ey gore gamî zî îştî û nika ra zî Rojhilata Mîyanîyen de newe ra dîzaynkerdişî warî rolê, qademe û dîyenê de sinî tesîr Kurda kena, o wext ez fikir xwu vacî, nika ehdi vacî. Belê kek Mehmet, yanî pers, yanî Tirkîye çi rol dîya Tirkîye, O maya vero, semê Tirkîye ya, semê mentiqaya, yanî Rojhilata Mîyanîna Kurdana çi tesîrî nayê bibo. O na bi rehatê Îsraîl, serekwezîr Îsraîl zaf akerde, yanî waşt ku no Tirkîye no projeyê F-35 de ca nêgiro. Çunkî va mintiqa de, yanî herem de yo bêdengeyê bena. Yanî nika kek Selîm çîyo de rast a ke ez kî xeylê wext o hên van. Yanî nika na doktrîna Monroe doktrînî kerde newe. Trump Monroe doktrînî çik bî avera, yanî 1888 de, yanî 200 serr avê. Monroe Amerîka de, başkanê Amerîkayî bî, dustê Ewropa de, Îngiltere, Fransa, Îspanya de, dustê Îspanya de va ke ma antî-sömürgecî me. Na ra tepîya na sömürgecî gereke kita ma, hardê ma nêkuyê. Monroe hên vatêne. Yanî o waxt îlerîcî bî, o waxt ewk rind bî. Çike Îngiltere uza îşxalcî bî, Fransa, Îspanya, têde Amerîka de destê înû de bî. Amerîka destê înû ra guret, Monroe kî na doktrîn virast. Va ke îta yê ma. Honde bî yanî, Monroe doktrînî honde bî. Nika Trump no kerd newe, Trump vano ke nika zu, Amerîka yê ma wa, ma nêverdame ke kes bêro îta. No zu. Di, hetê bînû de, yanî îşte Orta Doğu de, Asya de, Avrupa de falan. Kam ke xurt o, kam ke çekê xo estê, kam ke qesê xo nano werte, ma eve, ma yînû de kar keme. Yanî mesela ma avera vatêne ke ma Çîn îşte bertaraf keme, nika eke Çîn qesê ma cêno, ma Çîn ra kî îşbirlîğî keme. Yanî yînû ewk nêkeme, yînû ra herb merb nêkeme. Eke qesê ma gos danê, ma yînû ra kar keme. Nika Îran ra se vano, vano ke, yanî to entegrê ekonomîyê dîna be. Yanî tu wexto ke petrolê xo, tu wexto ke madenê xo, tu wexto ke ekonomîyê xo ewk kerd, ê ma ra girêda, mabênê ma de mesele nêmanena. Yanî Hurmuz de kî tene 20% bide mi. Petrol kî ez sewa to ez zor sen, tu petrol xo têde bide mi. Nukleer, mukleer, qe dest mestê xo mecî, na ra tepîya çunke ez o, yanî patronê dîne ez o. Venezuela de se kerd? Venezuela de Maduroy ra va ke, yanî Maduro bê îşte na memleketê xo bide destê ma, ma newe ra petrol, metrol ma vejîme, ma sewa to birusnîme. Maduro heq mi kerd, pêro cayî qebul kerd ama Amerîka va, nîyada ke no eve na Maduroy nêbeno, birakê ney estê, birakê ney bîn kî estê. Belê. Yanî yeno Tirkîye de zerno virazeno, sono nizdo kot se keno falan filan. Yardimcîyê, yanî alîkarîya Maduroyî ra, yanî a cinîke ra îtîfaq kerd, Maduro orte ra dard we. Nika Îran de kî hên kenê. Wazenê ke ma hên bikerîme, Trump ewro kî va ke, nika ma ewk ra, yanî neslê hîrêyin ra qesey keme. Ma wazeme ke yîne ra bîyame hure, ama î kî wazenê ke ma de bêrê hure, ama çutur, yanî ney çutur kenê nizonine. Nika Trump Orta Doğu de kî, yanî mîyan Rojhilat de kî wazeno ke kam ke xurt o, ey de kar bikero. Nika orta, mîyan Rojhilat de hîrê çor tenê dulgêr estê. Jû Îran o, jû Tirkîye, Misir, Suudî Arabîstan o. Tenê bin de kî Pakîstan esto. Nika mavêna Pakîstanî û Amerîka rind a, yanî honde xirabin mirabin nîya. Pakîstan de kî zonê nukleer çekî estê ama îne ra toa nêvanê. Çike Hindistan kî, Hindistan de kî estê. Î vanê ke eke Hindistan de estê, ma de kî bivindê, ma de kî ewk bivê. Nika wazeno ke Amerîka, kam orta, yanî mîyan Rojhilat de xurt o, en xurt kam jû? Îran. Îran sewa na şîyatîn, yanî îtîqatê şîî, kot ke şîî estê, têde vanê ke Mehdî, ya de vanê ke velayetê feqîh nika Îran de. Yanî wexto ke hayat de bi o Hamaney, têdîne Hamaney de nîyada. Nîyade Sistanî Îran ra ust ra şî Iraq, uza nika emrê xo rameno. Çike o jê Netanyahu nêfikrên, yanî fikrê yî zewna yî. Nika ewk de Kerbela de ya kî ewk de kam esto Necef de, ta estê vanê ke velayetê feqîh Iraq der o. Ma qesê ewk nîceme, yanî qesê Netanyahu falan nîceme. Nika nu kî rind Netanyahu nî, Hamaney. Hamaney, Hamaney. Nika Tirkîya kî muhîm a ama Tirkîya honde Îran muhîm nîya. Ama Îran niwazeno ke Amerîka ke çi wazeno ma hên bikerime. Ey niwazeno. Îran kî vano ke ez xurt o, her çîyê mi esto ama ez kî wazen ke tu mi de, yanî dustê mi de tu kî equal vanê ya. Yanî ma jê juvên me, olvoz me yanî. Ortax bime yanî tu hakim makim min mekere falan. Nika onca ewro va ke, nika onca herv merv ame werte, na ra tepîya Trump va ke ma belkî na ra tepîya daha herv keme falan. Û hên dom keno. Tirkîya, kek Selîm va ke, Tirkîya avera vatêne ke, yanî Kirdo destek mederê Kirdo, se kenê bikerê, ez sewa sima her çi ken. Yanî eke vanê Hîzbullah, Hîzbullah ez son ey de harb ken. IŞİD de ez herb ken. Kam wazenê biwaze ez îne de harb ken. Sima sawanê ez hazir o ke sewa sima îta de bigurî. Teyna sima ra wazen ke dest merzê Kirdo. Belê. Şart Tirkîya no bî. Nika Trump Sûrîye de na kerd. Yanî Sûrîye de vate ke hata Lete, hata Palmîra ya kî hata Şam, ya kî hata ke Îsraîl, hata kotî wazeno hata uza, ez qarsê tu nîben. Yanî tu eve îta, tu ve şara îta îdare bikerê. Îsraîl her çî niwazeno ke her çî destê Tirkîye de bo. Tirkîya kî nîşkîna ke, yanî honde ke Barak vato ya kî Trump wazeno, ama Suudî Arabîstan, Misir dustê Tirkîye der ê. Î kî niwazene ke Tirkîya Sûrîye de patron bo. Yanî qesê Tirkîya Sûrîye de pere bikero, î kî niwazene. Ama nîşkîne toa bikerê. Misir zof muhîm o. Nîyade nika Pakîstan, Misir, Pakîstan, Misir, Suudî Arabîstan amê têhet, vake ma mihver virajîme. Tirkîye vake ez kî bêr uza. Yine sewa Tirkîye nivate ke yanî tu bê. Yanî î kî Tirkîya hên zof niwazen. Belê. Ewropa kî hênî ya. Ewropa kî vana Tirkîya karê ma bikero ama zof wertê ma nekuyo. Belçîka ame Tirkîye de sewa savunma, hata haqa savunma de işbirliği kerd. Kraliçe Belçîka ame, yanî hîrê çor asma ve ame. 250 mordem ame u waxt. Yanî nika Amerîka ra 1000 kes ame ama u waxt kî Belçîka ra lîya kraliçe de 250 mordem ame. Tirkîye de mend, zu heşt mend, qesey kerd, sanayî, savunma sanayî, askerîye falan filan. U hetû de yine ewk kerd. Yanî Belçîka kî muhîm a yanî. Belçîka qiskek a ama ewkê xo zof girs o yanî. Etkê xo zof girs o Belçîka. Hetê bîn ra Merz ame Tirkîye. Merz kî eve Tirkîye de hata yanî ta ewk kerd, ta anlaşma kerd ama Merz kî wazeno ke Tirkîya zof ewk nikero, yanî zof ave nêşero. Tamam, yanî Orta Doğu de na göç möç falan filan yê ke yanî cayê xo ra benê sonê Ewropa, wazeno ke verê yînî bijêro ama zewna çî kî niwazeno. Tamam Sûrîye, tamam Kirdo, haqa sarê Kirdu de ma destek nêdeme ama yanî Kirdu kî Tirk sike wazenê Kirdu hên bikerê, îne kî niwazeno. Ya da îta çîyo de muhîm ez vajîne. Tirkîye de vanê ya ma antî-emperyalîst îme. Yanî na Rojava de, Mojava de ya kî wexto ke u zaman Kird tenê haq maq amenê werte qesey kerdêne, tedîne vatêne ke emperyalîst pê Kirdu de. Na Ocalan sa vatêne, ma dustê Amerîka der im, ma lê Tirkîya der im, ma antî-emperyalîst. Çîyo hêne çin o. Nîyade Amerîka ke çi wast, Tirkîya ve Öcalan, Tirkîya ve Öcalan hên kerd. Amerîka ke çi wast hên kerd. Amerîka va ke ara tepîya ez dewletû de kar ken, tu gereke na çekûnê xo bidê dewletê Sûrîya şara, şara kam ard uza, nika o Ford qesey keno, yanî vano ke îşte ez şîyo, mi şara de qesey kerd. Îngiltere, Amerîka û Îngiltere şara eğitmiş kerd, ard ra xo, va ke na ra tepîya ma to de gurîme, di sar tepîya kî ma o ard, Sûrîye de kerd başkan. Nika vano ke Amerîka kî henî ya, Îngiltere kî henî ya, Merz kî henî yo, Fransa kî henî ya, vanê ke ma mîyan Rojhilat de şara de gurîme. Şara şi kot, şi Chatham House de qesey kerd. Yanî Îngiltere kî o qebul kerd. Chatham House çik o? Vanê ya derin dewletê dîna. Derin dewletê dîna o, yanî şara şi uza kî qesey kerd, taahhut da. Nika Trump kî vano ke ya madem ke tu hetê ma der a, madem ke ma têde tu qebul kerd, tenê destinê xo berze çek, na Hizbullah de tu tenê harb bike. Wexto ke Îsraîl harb kerd, nêbeno. Her kes yanî yê Muslumanê bîn vanê ke Îsraîl o, têde dustê Îsraîl de vejînê. Nika tu harb bike ke kes çîyo ene nêvazo yanî. Yanî Tirkîye de na Fethullah Gülen da destê kam? Da destê Erdoğan. Erdoğan Fethullah Gülen orte ra dard we. Eke jûyê bîn o bikerdêne, heto bîn ra vatêne ke nîyade îşte o Musluman o coka nîya kerd. Nika şara kî, kek Selîm va ke yanî, Trump vêndayî de ame Tirkîye. Yanî îhtîmalo girs a o ke ê ra va ke, yanî eger ke tu hetê ma der a, eger ke tu vatena ma kena, gereke tu haqa Hizbullah de tenê avê şêrê, tenê çekû xo dest falan, çîyo hene esto. Tirkîya çik a? Tirkîya, yanî gorê mi, dustê Îsraîl de hata letê Sûrîya qesê xo vêreno ra. Yanî dustê Îsraîl de, Îsraîl hata kot ke vake, hata uza Tirkîye qesê xo vêreno ra. Qatar ra tenê mavênê xo rind o, ama Suudî Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Misir, nê Tirkîye, nêwazene ke Tirkîya mîyanê Rojhilat de xeylê ava şêro, nê nêwazene. Tirkîya Amerîka ra vano ke ez Gazze dan to, haqa Gazze de qesey ken ama ez zewna qarsê toayî nêben. Yanî ez qesey ken teyna, qarsê toayî nêben. Hizbullah ez kî wazen ke werte ra wedardê. Ez na mesele de destek dan to. To ra çi wazen? Wazen ke to dest merze Kirdo. Kird binê bandora ma de biminê. Iraq de Kird tenê avê şî, gereke înû kî tenê tepîya ewk bikerin. Barack Obama şî, ewk de zo mislet kerd, miletê ma ra mislet kerd. Yanî tehlîke girse esta. Nika tehlîke girse çik a? Tirkîye wazena ke Amerîka ewk de, Başûr de Kirdo ewk bikero, bido bandora Iraq. Ya da ortê xo de, mavênê xo de nînê têhet, qesey nîkenê, hona hukmatê xo nîvirasto, ava nîkerdo. Hona di teney ewk estê, di cihet estê, yanî dewlet kî nîyê, di partî estê. Nînê têhet, dewlet ava nêkenê, çekûnê xo nîyanê têhet. Barack şi uza se vake, vake nîya nêbeno, eke sima ewk nêkenê, ma qars beme vake. Ma dest erzeme îte vake. Nika tehlîke awa, Tirkîya wazena ke Başûr de kî dewleta Kurd tepîye berzo, egemenlîya yînû de xora nika tiqa Başûr binê bandora Tirkîya der o. Yanî Bakurê Başûr binê bandora Tirkîya der o. Avera Apocî uza bî, nika Apocî u het, çi ke destê yînû de, nika uza destê Tirkîya der o. Henî yo. Erê, nika cuwa verna, nika se kenê, nika kî dest esto Rojhilat, Rojhilat de a roze PJAK se kerd, hîrê çor tene Kird kişt, henî yo. Wazena ke uza kî tewerte kero, uza kî bido bandora Tirkîye ya kî bido bandora Îran. Bandora îne uza qayîm bikero. Nika ta vanê ke ewk, Talabanî, kamij Talabanî yo nizon, sewa Îran şî Arnavutluk de qesey kerd. Va ke avera uza ewk bî ya, Halkın Mücahitler kî uza bî. Belê. Nika sewa Îran Kirdûn Rojhilat ra rahatsız o, vano yine gereke bijêre kontrol bikerê, yê dest payînê xo yê bigêrîne, qe nişkîyê ke, yanî nişkîyê î toa bikerê na ra tepîya. Kam aracî keno? Talabanî aracîn keno. Tabî nî çîyê de rind nîyê. Gerekê kird, yanî ma vame ya, dewlet na ra tepîya yenê têhet pîya gurînê. Yanî ney bizonîme, ney rind bizonîme. Sadabat Paktî bî. Yanî nika yeno ra ma vîr nê, 1936 de ava kerd. Na Sadabat Paktî çik bî? Mustafa Kemal vatêne ke navîna Rojhilat de Sadabat Paktî dustê Kirdû de ava kerdo yanî. Sewa Kirdû ava kerdo yanî. Vajî Bağdat Paktî. Ha, yanî nika Tirkîya onca wazena ke onca ma çîyo de nîyane bikerîme. Ama zu xuwe de îson nişkîno ke di rey xuwe xo rê kero. A xuwe dero şîye, orte de toa nimende ama hona tehlîke esta. Tirkîya wazena ke Amerîkan gureto peyê xo, Trump da gureto peyê xo, na mavên de, na rozu de çi kerd, kerd, eke çi ke basar nikerd, meste Trump se beno, se nibeno, înzon, çi ke sîyasetê Trump stratejîyê xo esto ama qayîm nîyo. Yanî Monroe Doktrînî, muttefîkînê xo ra kî zof çî wazeno. Yanî qayîm nîyo. Yanî nika Monroe Doktrînî yê her çî kenê ama na Monroe Doktrînî meste se beno? Îşte wexta ke Trump qese, Trump werte ra şi, Monroe falan kî nimaneno yanî. Amerîka, sîyasetê Amerîka dîna de nişkîno nîya xo ava bikero, newe ra ava bikero. Belê. Yanî xo vanê, yanî Amerîka esas dezgê bî, yanî polîtîkayê dewlet bî, stratejîya dewlet bî, ama nika polîtîka Trump esta, stratejîya Trump esta. Yanî dezgê, herindê dezgûn Trump giroto, o rid ra Erdoğan ra zaf hes keno, o rid ra Putin ra hes keno. Yanî o wazeno muhatap yê heme dinya de şexis bîyê. Yanî dezgê nêbî, dewlet nêbî, şexis bî. Belê. Wazen kek Selîm, yanî na sinî yo netno zîrve û na stratejîya newê û Kurdan ser o sinî yo tesîrê ey bibo, çend qalan vacî no ware de û ma yavaş yavaş biqedînê. Ya tu dî yo deme, yanî nê seron peyenon de milet pêr vatîyene, ma Kurdan zî vatîyene ki Rojhilato Mîyanîyen de yo proseso newe dest pê kerdo, bedelnayîş û newe ra dîzaynkerdişê Rojhilato Mîyanîyenî û no newe ra dîzaynkerdişê Rojhilatê Mîyanîyen de ge cê Kurda bibo. Yanî hema hema bîla îstîsna ma Kurdî zî, ez şexsen xo zî tede hesebnene, ma kotî bî no bawerî û ma no perspektîf ra onîyêne prosesa ku Rojhilato Mîyanîyen de bena. Maalesef tersî beno. Rojhilato Mîyanîyen raşta o bedilîyeno, raşta newe ra dîzayn beno. Feqet no dîzaynkerdişo newe de seko ma hêvî kerdîyene, ma bawer kerdîyene seba Kurda rind nîyo, cê Kurda no newe ra dîzaynkerdiş de heta destê nê dewleton ra yena cey Kurdan teng bikirî, destkewtişê Kurdan kêm bikirî, Kurdan teberê nê çîya de verdî. Eger merdim kilm û konkret vaco, Kurdistanê Başûrî warê mîyannetewî de bî warê statü. Yanî rew bi rew, ama raşt û raşt kes nişken mudaxale bikiro û werte ra wedaro, ama pê hîle û xurda, pê dîplomasîyo eşkera ya zî nimitkî bi fend û bi sey zîrveyê Ankara û NATO û nê û îna wa, heta ku wazinî statuyê Başûrê Kurdistanî zî werte ra wedarî. Nika polîtîkê Trumpî, ez nivana polîtîkê ê Amerîka, ê nîzam wina ya. Yanî eger Trump şero, ez bawer a ku Amerîka de nîzama muesese taynî çîyon ke îptal bikiro. Ama reyna zî no proseso ke dest pê kerd Rojhilata Mîyanên de aleyh Kurdan do, no zîrvê NATO ê Anqere zî no war de merdim eşken vaco ke dist Tirkan, Tirkîya kerd quwete, vernîyê Tirka akerda û rol û mîsyono ke do Tirkîya Rojhilata Mîyanên de na vengê de eger bi hukimranê xwu, bi eskir xwu ge na vengê dekiro, nê ra en zaf verê hemine Kurdon zerar dî û vênenî nika û gi bivênî. Ey ra Kurd hesab xwu dê rind bikirî. Maalesef Başûr de, yanî se kek Mihemed va, yanî ma di partî ma xizmet na proses kinî. Yanî Yekîtî yew heta, Partî Demokrat yew heta, pîye nêkerd, hukmat pîye nêkinî. Yanî firsat û gerekçe dûnî destî nê dewleto, ê Amerîkayî. Amerîka ge rew ro nişkena vaco ge Kurdî wa no statûyê xwu ra kêm bî, feqet firsat dûn dest, merdimo sey Tom Barakî warzeno wi eşkera tehdîd keno, vano no hal şima dewam bikirî, xwura ma vat Rojhilata Mîyanên de qabîley û eşîretî û no hal de nêbeno, ma şima teslîm yo quwet û war selahîyet û hegemanya û şima biyar hîza û rarî zî muecnen ci û tehdît zî ken. Ey ra Kurda rê hol nîyo û çiyo kek Mihemed va ez binêna ankirî, nika zaf yo tesaduf nîyo, tarîx rê rê ma vonî tekerrur kena, seke tekerrur bikiro. NATO 1952 de kewt, Tirkîya kot NATO, 1955 de Paxtê Baxdatî, Sadabat virêşte û yanî konsept NATO bû. Îngîltere mîyan de bi, Pakistan mîyan de bi. Sey îro Pakistan mintiqa dûrî yo, kerd ortax nê. Sebeb çi mot ra? Reyna sewbîna çî, Sovyet û onca ma vajî mintiqa de çînî bî, ama esasen Kurd bî, dînamîk Kurdan Rojhilata Mîyanên bedelnênî, çi 57, 1957 de Îraq de darbe bi, Mela Mustafa Barzanî Sovyet ra gêre a û peymana otonomî îmza bî, nê dewletî û NATO zî kot teşweşe û Rojhilata Mîyanên de bedilîyo. Tesaduf nêbî ki NATO mîyon nê gurî de bî. Amerîka fîîlen resmîyet mîyan de nêbî, ama Amerîka destek da Paktê Baxdadî. Bacî bî sento Baxdad tira, Îraq tira vicîya, Baxdad Paktî ra bi çî Kirdon, bi tesîr Kirdon, Kurdon pîya û meçik. Hirîyendê yî de reyna Îngîltere bin de, dîplomasîyê Îngîltere a puşt bin ra nê ard têhet û sento dewam. Nika seka ku no proses, no tarîx tekerrur bikiro. Yanî ge nê dewletî mintiqê tebirî Îran, ê Sunnîya, Tirk û Ereban biyar têheti, sek mi va ya, sahibinin sesi Tom Barak va ya, va Osmanlî sêr muşterekîya Ereban û Tirkan de omo. Sek nê tekerrur bikir, no Kurda rê zaf tarik o, nika ra wet dîplomasîyo mîyan netewî de zî vernîyê Kurda bîyer girotişi ya bifikirîyen. Macron xas xususî Mazlum Abdî, Îlham Ehmed yo wext dawet kerdê, Sarayê Şanzelîze de kerd meymane. Na rê şî tira, Macron xwu tira nimit, qebul nêkerd. Tamam şî Şanzelîze Sarayî de tanî çî dî ama nêkerd. Şî Şam, qet yo selamî zî nişawit Mazlum Abdî û Îlham Ehmedî. Nê tesaduf nî. Proses çiqas xirab bena wa bibo. Yena a mana ki Ewropa, Rojawanê, Fransa zî tede meseleyê kurdan de êdî êdî konsepto newe ge Amerîka no Rojhilata Mîyanîyen de ey gore xo bedelnenê, veng înanî zî nêvijîyeno, dost kurda kêm binî, mintiqa de dewletêk îstîyê, nê dewletûn biyar pîya hete, problemo gird tîya de û belkî seba kurda yo bir xeyr akiro, siba bêro, no şekil dewam nêkeno, mabênî Tirkîya û Îsraîl de problem dewam bikiro. Yanî Îsraîl niwazeno ge vengeya ge Îran ra menda, Tirkîya, Tirk bîrî na vengê dekirî û neo osmancîtîyê xo bikirî û semedî jeopolîtîk emnîyetî Îsraîl bibîyo talîke, o heta o şino. Belkî no heta yo derece tesîr sîyaset Amerîka Trump bikir, lobîyê Îsraîl, lobîyê Roma, ê bîna tesîr bikir. Ya nîye kurd manenî û xo bi xo manenî. Kurdî bi dînamîka xo tînya manenî û bi dînamîkê xo tînya qet yo mileta bindest nirasa yo ca. Mutlaqa ama mutlaqa teber ra ê dost tu bibî, destek bidî tu, quwet bigirî ki ti warê mîyannetewî de legalîze bibî, legîtîme bibî û meşrû bibî. Colanê yo çik nîye, terorîst bi, dîplomasîyê dinya û destega mîyannetewî arde, kerd meşrû, kerd yo serok, yo çî û heta yanî zîrveyê nê girda zî. Demek quwet tu, paştê tu bibo, ti çi bin wa bibî, yanî ti bin quwet û dewam kenî. Ama nika ra wet paştê kurdan, destekê kurdan kêm bena, kurdî lazim o aqil xo biyar xo sere. Tirkîya de, kek Mihemed va, ez tekrar bikirî, her çî yo heta, kurdî yo heta. Wa kurdî çî xo dest nifinî, çi ben wa bibo, kamî ben wa bibo, dan gînî. No konsept, no sîyaset ti ser o Tirkîya her çî ra hazir a, her çî kena Rojhilata Mîyanîyen de. Ma gê newe ra aqil xo biyarê xo sere, ma bifikirî, yo kurd yo rayîr vênî, rayîro en muhîm zî Başûr de lazim o ki nê quwetî bîrî tîye lewe û parçon bînon de zî xeta millî xo mîyon de bi quwete û yo demo derg, yo mucadelewo derg, yo bi yo nefeso derg xore û yo stratejîyo newe bid xo vernî yanî. Belê, spas kena. Yanî Tom Barrack vano hayırsever monarşî, yanî wazeno reyna qiralon, padîşahon, yanî Rojhilata Mîyanên de biyaro text ser o. Netanyahu nika televîzyonunê Amerîka de gêreno, propaganda keno verba Trump ke, yanî Tirkîye de hend tawîz dayî Tirkîye, verba nê tawîzan, nika o televîzyonê Amerîka de propaganda keno, antîpropaganda keno ke nîyê ca nîyerî. Yanî tabî netîce sever o ma nizanî. Kek Mihemed, ti zî wazenî qala xo ya peyên vac. Qala xo ya peyên, kek Selîm va ke ez wazen ke di hîrê noqtewo de têne qesey bikerîne. Jû, na Tirkîye vanê ya, ma zof çi guret, na ra îşte Trump ame îta, ma muhîm ê, tamam, do, raşt a. Ama Amerîka ya kî Trump nîşkîno F-35 vanê ya. Belê. F-35 nîşkîno ke Tirkîye bijêro uza. A teqeta xo çin a. Yanî honde, Amerîka de honde ewkê xo çin o yanî. Tirkîya, Amerîka, nika vanê ya, belkî ma cenê F-35 falan, vana Trump îşte qese ewk kerd, va ke ma ez çike destê mi ra yeno ken. Çîyo hene nêbeno, zu. Di, qatsa, yaptırımê qatsay bî ya. Qatsa çika kî, yanî Amerîka va ke Trump na yasax, na qedex ard. Vanê ke tu dismenê Amerîka ra ticaret kerd. Coka ma to rê yasax ard. Rûsya ra 100, 400 girot. Yanî o Trump nişkîno ney kî werte ra wederdo. Çunkî kongre na qerar gureto. Kongre, yanî na qerar ancax kongre werte ra dana we. F-35 ancax kongre qerar dana. Trump se keno? Belkî ewk ra vano, Boeing ra vano ke ya na Tirkîya îşte motorê teyare wazeno, îşte tenê îne ra birusno. Belkî ey keno yanî. Yanî belkî 100-200 motor dano Tirkîya. Ura jêde Trump nişkîno. Îyê ke nika Tirkîya de vanê ma Trump ame, na ra tepîya îşte ma onca ma cone F-35 falan filan. Na S-400 se keno, S-400 dano kam yanî. Uza vindenê, nişkînê yîne ra fayda bijêrê, nişkînê birosê, nişkînê ta vanê ke Rûsya ra vato ney peyser bize. Yanî no ke Trump o, Putin o, Putin vano ke bila bedel danê biderê, yanî ez cen, yanî kam guret sarê xo de kerd bela, nika na bela ra nişkînê vejî. Îsraîl, yanî na ra tepîya, yanî Îsraîl mîyanê Rojhilat de jê Amerîka nêfikrîno. Yanî Îsraîl wazeno ke Îran, Tirkîya mîyanê Rojhilat de hên xurt nêbîyê. Yanî ewro nika sira yînû de ra, kek Selîm kî va, mi kî va ke gereke ma bême têhet, teqeta xo jü bikerîme, hem welatê xo de hem dîna de, têde cîhan de gereke ma sewa haqunê xo, sewa ewkê xo bigurîme. Zewna xeleşîya ma çin a. Qet çin a yanî. Belê. Xeleşîya ma teyna xeleşîya ma newa. Heto bîn ra kî kam ke ma nas keno, kam ke ma ra vano ke sima haqlî yê, kam ke ma ra vano ke ya qey na haqa kirdu sima, nîya qey na kirdu her roz qir kenê, erzenê dare, ya kî nika Rojhilat de, Rojava de se kerd, guret binê bandor, day binê bandora na terorîst, na ewk, ne, çik Şara terorîst ya terorîst kerd binê bandora îno. Yanî gereke ma nayîno ser, nayîn de bême têhet, qesê xo jü kerîme, hem welatê xo de, hem dîna de sewa haquna xo bigurîme. Kam ke ma gos dano, qesê ma cêno verê çimunê xo, ma yîne de bigurîme. Kam beno bibo. Belê, spas kena. Kek Selîm, tu wazena xatir biwazî. Zaf teşekur kena tu rê, kek Mihemed rê. Ez kî wes û war bê. Ozanê Çarpel Medya û goşdarowan ma rê zaf spas kena, weş û war bê. Belê, kek Mehmet. Wes û war bê, kek Seyîdxan. Berxudar bê, Ozan kî têde Çarpel, têdin re, têdin re. Belê, temaşekerdoyê erjê ma, reyna mi peynî bernameyê Panoramaya Zazakî yê Çarpel Medya. Şima hemîyan rê spas kena ku şima wext xo abirna, ma temaşe kerd. Heme embazanê kî bi komentaranê xo paşt da ma ci rê spas kena. Embazanê teknîk Ozan û Newroz rê spas kena. Temaşekerdoyê erjê xo vîra mekenê, endamê Çarpel Medya benê, abone benê û çîyon xo zî akenê, zîl esto uca de akenê û o wext, wextê ku bername dest pê kerd, ma dest pê nêkerd, şima rê xeber yena. Spas, bimanên weşîye de, şandê şima weş bo, weş û war benê.